Selamat pagi teman-teman semuanya dan salam satu hobi. Apa kabar kalian semuanya di tahun 2026 ini? Saya doakan semoga saja kita semuanya dalam keadaan sehat-sehat selalu dan dipermudahkan segala urusannya. Baiklah bosku, hari ini hari pertama ya kami kembali lagi beraktivitas untuk memproduksi kayu log yang berkualitas tinggi untuk memenuhi segala impian kalian semuanya di luar sana yang selama ini menginginkan setiap jenis kayu yang bisa diandalkan ketahanannya. Oke, baiklah bosku, alangkah baiknya bagi yang belum subscribe Kontigo Official, jangan lupa subscribe-nya, like, share, dan komen di bawah kolom komentar agar silaturahmi kita senantiasa terjalin. Dan bagi teman-teman di luar sana yang selama ini tidak menyukai pekerjaan kami ini, yang katanya kami hanya tahu merusak alam sekitar, maafkan kami karena kami hanya menjalankan tugas kami sebagai karyawan. Salam sehat dan salam toleransi dari kami. Pagi hari ini kita bersama dengan salah satu penebang andalan juga ini bosku ya, yang sudah tidak asing lagi bagi kalian di luar sana, yaitu Bapak Totoy, masternya chainsaw ya bosku, yang dimana saat ini sementara dalam proses memaras ini salah satu jenis kayu yang dinamakan kayu ton. Jenis kayu seperti ini bosku biasanya digunakan di bagian perabot rumah ya, ataupun dijadikan sebagai papan. Baiklah bosku, saat ini dosernya sudah siap sedia ya, mau menarik ini kayu yang sudah dikumpulkan memang oleh eskavator, dan sebelum itu kru dosernya mau ikat dulu ini kayunya sebelum ditarik oleh bulldozer ke tempat penampungan kayu.
Oke. Mikati mo rin pastel. Ah.
lah tuh ah. Ah. Oke, baiklah bosku, saat ini kita sudah berada di sini landing ya, ataupun tempat penampungan kayu log yang sudah berhasil ditarik keluar oleh bulldozer dari dalam hutan, dan nantinya ini akan langsung disukat ya oleh para tukang ukur ataupun yang biasa dipanggil skela ya, sebelum proses selanjutnya. Oke, baiklah bosku, sampai di sini dulu perkongsian saya kali ini. Sampai jumpa lagi di video berikutnya, dan alangkah baiknya bagi yang belum subscribe Kon3 Official, jangan lupa subscribe-nya, like, share, dan komen di bawah kolom komentar sebagai tanda bentuk dukungan dari kalian semuanya atas perkongsiannya selama ini mengenai para karyawan dan juga alat berat yang beraktivitas di bagian kayu log. Salam sehat dan salam toleransi dari kami para pejuang receh di perantauan.